Dai ni na ngwipyaw ai laban nhtoi hta, ndai KBC online mungga lamang hku na, nu wa hpung masha ni hte bai hkrum zup lu let, Karai Kasang mungga hpe garan kachyan na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Nu wa hpung masha ni yawng mung ngwipyaw kabu gara ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku re. Dai ni anhte jawm n-gun la lu na matu, Chyum laika gaw, Labu Hkawm laika, daw kaba 14, kaji 1 kaw na 9 hte, 1 Yawhan, daw kaba 5, kaji 4 kaw na Chyum laika ni rai nga ai. Ga baw hpe gaw, nam mali kata kaw na ga sadi mungdan de, ngu na jaw da hku re. Dai ni anhte Chyum laika ting hta yu ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai Karai Kasang rai nga ai. Shi a hpan da ai lam hku na anhte chye na lu ai, ngut ai hpang shi a hkye hkrang la ai lam hku na anhte chye lu lam rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra let, ndai mungkan hta nga shangun ai, ngut ai hpang, ndai mungkan hta anhte a yubak mara n hkum tsup ai lam ni law la ai majaw, shi a kasha shingtai hpe dat dat nna anhte hpe hkye hkrang la ai magam bungli ni hpe anhte ga shaka dingsa ningnan ni mahkra hta mu lu lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai hte anhte hpe yubak mara kaw na anhte hpe hkye la ai, anhte hpe yak hkak jam jau kaw na ngwipyaw kabu gara ai mungdan de woi sa ai, woi wa nga ai Karai Kasang rai nga ai, anhte hpe gyit hkang da kaw na shalawt ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe anhte Chyum laika ting hta mu lu ai. Rai timung, dai ni anhte yubak mara kaw na, gyit hkang da kaw na, dip sha hkrum ai lam amyu myu kaw na anhte lawt lu na matu, magam myit e gaw anhte yak hkak jam jau ai agung alau ni, myit ru myit tsang na zawn re lam ni hpe mung anhte hkrum hkra na aten ni nga nga hku rai nga ai. Dai majaw, ndai anhte grau nna Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw na shanhte mayam prat kaw na lawt lu wa ai hkrun lam kaw anhte nhtang yu na, dai ni anhte jawm n-gun la na, dai ni anhte Karai Kasang hta kamsham ai hte anhte ga sadi mungdan de anhte mai du wa lam hpe anhte jawm n-gun la ga, ngu na tsun yu ai. Chyum laika, Labu Hkawm laika, daw kaba 14, kaji 1 kaw na 9 du hkra hti na re. Shaloi dai shawa hpung yawng tinang a nsen shaja nna jahtau shabat ma ai. Amyu masha ni dai shana tup hkrap nga ma ai. Israela kashu kasha ni yawng gaw Mawshe yan Arun hpe aput apai nga nna, dai shawa hpung ting shan hpe, "Anhte Egutu mung e si mat ga taw le, shing n rai, ndai nam mali hkan e si mat ga taw le, Yehowa gaw anhte hpe ri nhtu hta si hkra hpa majaw ndai de woi wa mi ai i? Anhte a num ni hte ma chyangai ni gaw lanyap tai na, tai ma na masai. Egutu mung de bai nhtang wa yang, grau mai ai n rai ni?" nga nna tsun ma ai. Bai shanhte gaw marai langai ngai hpe anhte agyi shatai la nna, Egutu mung de nhtang wa saga, nga nna shada da tsun ma ai. Dai rai nna, Mawshe yan Arun gaw Israela kashu kasha ni a shawa hpung nlang a man e dingnyawm dagup nna nga ma ai. Dai mung hpe kyin yu lung yu ai ni hta na, Nun a kasha Yawshu hte Yehpuna a kasha Hkalep chyawm gaw, tinang a hpun palawng gang je kau nna, Israela kashu kasha ni a shawa hpung ting hpe, "Anhte kyin yu lung yu ai mung gaw, nachying kaja ai mung rai nga ai. Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lu ai mung de anhte hpe woi shawn nna madu shangun na mi ai. Dai re ai majaw, Yehowa hpe hkum gumlau myit, dai mung na masha ni hpe mung hkum hkrit myit. Shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai. Shanhte hta makawp maga n nga malu ai. Anhte hpang de chyawm gaw Yehowa nga nga ai. Shanhte hpe hkum hkrit myit," ngu nna tsun mu ai. 1 Yawhan, daw kaba 5, kaji 4 hpe bai hti na re. Karai Kasang kaw nna shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai. Padang lang chyawm gaw anhte a makam masham rai nga mali ai. Mi anhte ya na lu sai Chyum laika, Bu Hkawm laika daw kaba 1, Kaba 14 kaji 1 kaw na 9 hkra hti shaloi, ndai kaw na mabyin hpe anhte yu ai shaloi, Israela amyu masha ni shanhte Hparao hkawhkam Egutu ni a ndai hpyen gumra leng ni kaw na shanhte lawt lu nna, nawng hkyeng hka hpe rap nna, nam mali kata hta shaning 40 ning tup shanhte hkawm ngut ai hpang, ndai Hkanan mung a ga jarip maga de du wa ten hta na mabyin rai nga ai. Tsun yu ga, Karai Kasang shanhte hpe jaw na madu la lu na matu ga sadi mungdan de shanhte ni wa shaloi, ndai Hkanan mung hpe gara hku shang madu la na seng nna, Mawshe hte Arun jawm shakut ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, ndai Hkanan mung de kyin-yu shanhte amyu lakung 12 kaw na marai 12 hpe dat nna Hkanan mung hpe sa yu shangun na, dai kyin-yu 12 bai nhtang wa hpang na mabyin hpe anhte gaw mu lu lam rai nga ai. Ndai gaw anhte mu lu hte maren, Israela amyu masha ni Mawshe yan Arun hpe mara shagun ai, ngut ai hpang, shan lahkawng hpe ningbaw shara kaw na jahkrat kaw na kaga ningbaw langai hpe shatai na matu shanhte myit ai i, grai rai na pawt ai hpe mu lu hku re. Hpa majaw shanhte dai daram pawt na, hpa majaw dai ram mara shagun a ta, ngu shaloi, ndai kyin-yu 12 kaw na kyin-yu marai 10 gaw, ndai Hkanan mungdan a hkyik hkam ai lam hpe wa tsun dan ai majaw rai nga ai. Maga mi de ndai Hkanan mungdan gaw nga chyu hte lagat jahku lu ai, lamu grau sau grai kaja ai, hkai n mai ni, namsi namsaw ni grai rai na kaja ai mungdan re hpe tsun ai. Maga mi de gaw, ndai Hkanan amyu masha ni gaw grai rai na n-gun ja ai ni re ai. Shanhte mare bunghku ni grai rai na ngang kang ai. Shanhte amyu masha ni mung grai rai na galu kaba hte, ndai moi na Nephilim ngu ai masha ni zawn grai rai na n-gun ja ai amyu masha ni re hpe wa tsun dan ai hku rai nga ai. Dai shaloi Israela amyu masha ni nachying wa hkrit kahpra ma hpe mu lu ai. Ndai Hkanan mungdan hpe shang madu lu na matu n mai byin ai ngu na shanhte hkam sha lam rai nga ai. Dai majaw shanhte hku na gaw, Egutu mung de bai nhtang wa yang she grau n kaja na ni, ngu na ga san san ai. Anhte hpe ndai Hkanan mung a shang wa na yawng hkra si ru ma na hku na, Karai Kasang woi awn ai rai kun? Dai hku nanhte anhte hpe woi awn nga kun, ngu na Mawshe yan Arun hpe mara shagun ai lam rai nga. Nam mali kaw si mat jang, grau n hkrat ga ni? Shing n rai ai, Egutu mung kaw si mat jang, grau n hkrat ga ni? Ndai Hkanan mung de shang na matu n mai byin ai lam hpe, Egutu a mayam kaw na lawt wa ai ndai Israela amyu masha ni, ndai hku rai na, mara shagun ai hpe mu lu hku rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta kalang lang anhte ning rai na mara shagun na zawn nga ten ni law law rai na re. Karai Kasang gaw anhte hpe mai kaja ai mungdan de, mai kaja ai asak hkrung lam de, woi awn sa wa ten hta anhte yak hkak ai lam ni hkrum wa shaloi, mara shagun hkrat ai anhte Karai Kasang a lam woi hpe n chye na ma na zawn nga ten ni anhte hkrum hkra ai ten ni nga na re. Dai ni anhte a mungdaw mungdan hta byin nga lam ni hpe yu ai shaloi, hpawt ni hpawt din gara hku byin wa na, anhte n chye lam ni rai nga ai. Hkrit tsang na zawn re, Karai Kasang anhte a shawng lam hta mai kaja ai ga sadi mungdan de shadu na, n shadu na ngu ai lam ni hpe anhte ung ang ai ten ni rai nga ai. Grau na ndai Israela amyu masha ni lai wa sai ten hta, shanhte Egutu a mayam tai kaw na lawt wa ten hta, maga mi de, lai wa sai ten hta, shanhte Egutu amyu masha ni, Egutu hpyen hpung ni hpe hkrit ra kaw na shanhte lawt wa sai ni rai nga ai. Nawng hkying hka hpe shanhte rap lu sai. Rai timung, maga mi de Hkanan mungdan de du shang wa mahka hta ndai Hkanan amyu masha ni hpe kalang bai hkrit tsang ai majaw, shanhte a makam masham hta matut na ga sadi mungdan de shang na matu yak ai lam, dai gaw anhte mu lu hku rai nga ai. Rai timung, ndai kyin-yu marai 12 hta, laklai marai lahkawng lawm hpe mu lu ai. Dai gaw Nun a kasha Yawshu hte Yehpuna a kasha Hkaleb, ndai yan rai nga ai. Shan lahkawng gaw Karai Kasang hpe nachying kam hpa ai yan rai nga hpe mu lu ai. Mawshe yan Arun gaw Israela amyu masha ni nau mara shagun ai marang e, baw gum dagup na hpa n lu tsun masai ten hta, ndai Yawshu hte Hkaleb gaw bai rawt tsap nna, ndai Israela amyu masha ni hpe bai tsun dan ai n-gun jaw ai lam hpe mu lu ai. Shan lahkawng tsun ai hta mi, anhte na lu sai Chyum laika hta, Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lu ai mung de anhte hpe woi shawn nna madu shangun na mi ai, nga. Yawshu yan Hkalep gaw kam ai hku rai nga, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai, ndai ngwipyaw ai lamu ga sau kaja nga chyu hte lagat jahku lu ai, ndai Hkanan mung de woi du na re, ndai de jashawn na re, anhte hpe dang manga shangun na re ngu hpe, Karai Kasang a tsawra myit hpe kam ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, anhte hpang maga de Karai Kasang nga nga ai da. Shanhte hpyen maga de gaw makawp maga na kadai n nga ai, ngu na bai tsun ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Israela amyu masha ni law law wa mara shagun ai myit daw na ga tsun timung, ndai kaw laklai ai ningbaw ningla ni, Yawshu hte Hkalep zawn re hku na gaw, grau nna Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang a ga sadi hpe manu shadan ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na ai ni hku na bai tsun ai shaloi gaw, n mai byin ai lam ni bai byin wa lam hpe mu lu hku rai nga ai. Ndai Yawshu yan Hkalep mung majoi tsun ai gaw n rai nga ai, shan gaw majoi mi di shim kam na, makam hte tsun ai gaw n rai nga. Mabyin masan ni hpe shan gaw atsawm sha e maram lu lam ni nga hpe mu lu ai. Grau na ndai Yawshu a laika daw kaba 2, kaji 8 kaw na 11 kaw yu ai shaloi, ndai Rahab a lam hpe anhte mu lu ai. Ndai Yawshu yan Hkalep gaw ndai Yerihko mare hpe zing la lu na matu, kinyu bai dat ai shaloi, ndai Yerihko mare bunghku ntsa kaw nga ai Rahab hte hkrum ai lam hpe mu lu ai. Ndai Rahab gaw ndai Israela kinyu lahkawng hpe tsun dat ai lam hta, mi tsun ai hpa, Yawshu yan Hkalep a mu mada lam hpe mu lu hku rai nga ai. Ndai Rahab gaw hpa baw tsun na ta nga yang, ndai kinyu lahkawng hpe, Yehowa ndai mungdan nanhte hpe jaw kau sai mung, nanhte hpe anhte hkrit mat mat nna, nanhte majaw mung masha ni nlang myin la byawng mat masai mung, ngai chye ni ai, nga. Ndai Rahab hku na Israela amyu masha ni shanhte hpe dang la lu na hpe shi hku na chye nga hku rai nga. Maga mi de mi i Israela amyu masha ni gaw Hkanan amyu masha ni hpe hkrit ai. Tim maga mi de gaw ndai Hkanan amyu masha ni mahtang Israela amyu masha ni hpe hkrit nga hpe Rahab gaw tsun nga hku rai nga. Rahab hku na gaw ndai Hkanan mungdan kata hta hpa baw byin nga ai lam hpe shi atsawm hpa chye wa rai nga. Israela amyu masha ni, ndai nam mali kata kaw na shanhte shaning 40 ning kaw na hkawm lai lu wa na, dai ni shanhte a Hkanan mungdan de du shang wa na mahka e, Israela amyu masha ni hpang maga de Karai Kasang tsap na lam woi wa hpe, Rahab hku na mu mada chye na kamsham ai lam rai nga. Grau na nawng hkyeng hka hpe rap lu ai lam ni, kaga ndai Hkanan mungdan du wa lu na matu hkrun lam hkan e shanhte dang manga kau lu ai awng madang ni hpe Rahab hku na chye na ai hte maren, ndai Hkanan amyu masha ni mung Israela amyu masha ni hpe hkrit nga ai hpe mu lu hku rai nga. Dai majaw ndai Yawshu hte Hkalep hku na mung shanhte mai byin ai, dang lu na re ai ngu hpe kam ai lam tsun ai gaw majoi mung n rai nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam, dai ni anhte mungdan hta byin nga lam hpe anhte myit yu shaloi, anhte hkrit na zawn re lam, n mai byin na zawn re lam ni, law law anhte myit hkrup na ten ni nga na re. Rai timung, maga mi de, ndai Israela amyu masha ni kaw na kinyu marai 10 gaw n mai byin ai lam de myit ai rai timung, maga mi de, Yawshu yan Hkalep hku na gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na, Karai Kasang shanhte hpe lam woi wa, shanhte hte arau rai nga let, Egutu ni lata kaw na woi sharawt wa ai, ndai nam mali kata na mahkrum madup ni, mabyin ni, shanhte hpe shadaw shangang ai, lusha n nga ten hta lusha jaw sha ai, lu hka n nga ten hta lungrawk kaw na Karai Kasang hka jaw ai, shanhte dai ni hpe mahkra hpe bai myit shingran mu na, matut na shawng de awng dang ai maga de shan gaw myit lu lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung lam hta rai timung, anhte hku na ya ten hta byin nga ai, yak hkak jam jau ai, kawsi hpang gara ai, shawng lam de hpa baw byin wa na anhte atsawm n chye ai, ung ang ai ten ni anhte hkrum na re. Rai timung, anhte Chyum laika ting hta yu shaloi mi anhte na lu sai, 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 4 kaw anhte na lu hte maren, Karai Kasang kaw nna shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai, nga. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni tai lu ni rai nga ai. Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai, nni nkri hkam ai lam gaw jahtum e awng dang ai de shadu lam rai nga ai. Shi a sape ni shawng daw de n kam ai. Yesu Hkristu gaw si hkam sai, nni nkri hkam sai re ai majaw, hkrat sum masai langai hku na mu mada ai, chye na ai. Shinggyim masha langai hku na gaw dai hku hkam sha na re, rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe yak hkak jam jau kaw na, si hkrung si htan kaw na, lam shagu kaw na awng dang ai kashu kasha ni tai shangun nga ai. Ahkyak ai gaw, hpa rai ta nga, padang lam chyawm gaw anhte a makam masham rai nga ma li ai. Dai ni anhte a makam masham gaw anhte hpe awng dang shangun ai. Karai Kasang galaw ai mauhpa magam bungli, shi a hkye hkrang la ai magam bungli, shalawt ai magam bungli gaw anhte Chyum laika ting hta, Israela amyu masha ni hku na, anhte Madu Yesu a hpang hkan ai sape ni hku na, Madu Yesu wudang ntsa kaw si hkam ai, shi a asak hkrung hkawm sa lam mahkra, si kaw na bai hkrung rawt wa lam mahkra gaw, anhte a matu Chyum laika ting hta mu lu ai sakse ni rai nga ai. Dai hpe anhte kaja wa kamsham ai rai yang, dai ni anhte a yak hkak nga ai ten, du na ten hta anhte dang na, sum na ngu na ung ang ai hkam sha lam ni mahkra hpe anhte lai di lu na, Karai Kasang jaw ai ga sadi mungdan de anhte ngwipyaw kabu gara hte du shang wa lu na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ai ni anhte tai na re ngu hpe i, yawng hpe ndai mungga hte karan kachyan let anhte jawm n-gun la ga, ngu na yawng hpe shakram ai hku rai sai.